Saudara memang dipasahat hami ma partingkian tu bona suhut. Ma bapak, au do ma, ampu manang damang ma. Oh, i do, jadi au mangampu. Oh, mauliate ma di punguanta. Mauliate ma di punguanta di bagasan saur matua. I do di hamu ama ni tondi nami, las roha nami, i ma na ro hamu pasahathon angka hata na uli, hata na denggan tu hami, angka tinading ni natuatua on. Anggiat ma marhite sian on tutu dapot na niluluan, jumpang na jinalahan nami. Asa anggiat marhite las ni roha, anu tu joloan ni ari on di hami angka ginompar ni damang on. Jadi on pe amang pande nami, asa ro hami pasahathon somba tu ama ni tondi nami on. Baen damang ma jo gondang somba i. Mauliate amang pande nami. Saonari pe amang panggual pargonsi. Nunga sahat sahala tua, sahat pasupasuan. Baen ma gondang hasahatan dohot sitiotio. Asa sahat di na uli, sahat di na denggan ulaonta on. Mantap pasupasu ni Debata songon na nidok ni umpasa. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu, sai sahat tu panggabean. Baen damang ma gondang hasahatan.